He nda hafha hune nda vha hone ndi vhukati ha muvhundu wa Tshisisini shangoni ḽa Tshakhuma, vhukati ha muvhundu wa Tshisisini na wa Muhovhoya. Hoyu mulambo une wa khou vhona hafha une wa khou tsa maḓi hayanoni ndi mulambo u no vhidzwa upfhi Tshamugwena. Tshamugwena ndi mulambo une u fhandekanya mulambo wa Tshisisini na wa Muhovhoya shangoni ḽa Tshakhuma. Hoyunoni mulambo wo no pfi Tshamugwena ndi mulambo une hafha hune nda vha hone a u sokou vha u na maḓi, maḓi a tou vuwa musi mvula dzo na, mvula yo na luṅwe hafhanoni. Zwino hoyunoni Tshamugwena ndi mulambo une hei u na zwiṅwe zwitshele mani vhone, arali vha pfha nṋe ndi tshi ri muthu u tou vha Tshamugwena ndi vha ndi tshi khou amba uri ndi muthu ane u a fhandekanya vhathu, u ya luṱanya. Ngani? Ngauri hoyunoni mulambo hafha he nda ima hone hafha ndi kha tshitentsi tsha Madzivhanḓila, fhedzi hetshinoni tshitentsi tsha Madzivhanḓila na hangei miseli hu tshe tshone, mara tshipiḓa tshiṅwe tsha miomva tshi muvhunduni wa Muhovhoya. Hoyunoni Tshamugwena ndi tshi ri u ya fhandekanya ndi ngauri u kona u dzhena kha muḓi muthihi wa fhira nga vhukati, huṅwe Tshamugwena u fhira phanḓa, u fhira magetheni huṅwe, vhaṅwe vha tou kuvha vhagetheni huṅwe kha hoyunoni mulambo wo no pfi Tshamugwena. Hoyunoni mulambo u tshi tsela fhasi ndi mulambo une u swika wa ṱangana, u swika wa dzhena kha wa Mutanda Binyuka. Hangeno nṱha hune wa khou bva hone, thungo ya hune wa khou bva hone hu na tshisima tshi no pfi tsha Mugumoni. U tshe Tshamugwena hafhanoni ndi musi vha khou gonya nawo. Tshamugwena wo vuwa vhukuma, ndi mulambo une u ya ṅala hafhanoni, kanzhi u vha u si na maḓi, wa ya wa bvelela fhasi. Hoyunoni mulambo nga nḓila ye nda amba, zwe nda vha ndi tshi khou amba zwone zwa uri u ya fhandekanya miḓi, hu na huṅwe hune a vho ngo u tendela. Ri tshi tsa fhasi nawo u ya swika hune wa vha u khou tou tshimbila badani, wa kona u yo ṱangana na mulambo wa Mutanda. U tshe Tshamugwena hounoni u tshi khou tsa zwe nda vha mbudzisa zwone hafha zwino he nda ima hone u vha u tshi khou fhira phanḓa ha gethe ḽa muḓi. Zwa zwino hafha hune wa khou tsa vha sedzai wo dzhena nga vhukati ha miḓi, wo fhandekanya muḓi. Ndi tshifentsini tshithihi mara hu tonga ndi miḓi mivhili, u tsini na gethe hafhanoni ḽa u dzhena muḓini. Ndi hone Tshamugwena. Tshamugwena u na zwitshele nga maanḓa. Tshamugwena u fhandekanya muḓi, u a kona u ita uri muḓi muṅwe tshiṅwe tshipiḓa tshi seli na luḽa, tshiṅwe tshi seli na luno. Vha wana tshoḽothe i seli na luḽa, muḓi u seli na luno. Hezwi kha vha sedze heḽinoni ndi gethe, fhedzi vha sedza Tshamugwena khetshiḽa hangeini phanḓa vha tshi khou dzhenela muḓini. Hone Tshamugwena tshi khou tsa hafha zwino ndi musi wo no thoma u fhandekanya zwitentsi, huṅwe u fhira nga phanḓa ha miḓi ya magethe, huṅwe tshetsho Tshamugwena tsho vuwa vhukuma. Vha sedza hafhanoni hu tshe kha ḽiṅwe gethe, ndi gethe ḽa muṅwe muḓi hoyunoni, a si houḽani we ra, a si heiḽa mivhili ye ra fhira khayo, ndi kha muṅwe, ndi phanḓa ha gethe ḽa muṅwe muḓi. Vha sedza na ngeno ndi muṅwe muḓi. Hoyunoni mvula yo na badi u bva nga dzi 10, u bva nga dzi 10 dza February 2023 u swika nga dzi 11. Zwa zwino ndi kha ndi dzi 11, fhedzi yo tsanyana zwino, fhedzi Tshamugwena tsho vuwa. Tshamugwena ndi mulambo une a u sokou vuwa, u tsa hafhanoni hu tshe Tshamugwena. Zwenezwiḽa zwe nda vha ndi khou amba uri kha miṅwe miḓi vha ya wana muḓi u seli na luno, thoḽethe i seli na luḽa. Vha sedza hafhaḽani phanḓa hu na thoḽethe, heiḽa thoḽethe ndi ya hoyu muḓi u re nga hangeno, mara Tshamugwena tsho fhira nga vhukati, Tshamugwena tsho fhira nga vhukati. A thi nyagi u ḓivha uri thoḽethe ndi ya muḓi ufhio. Ndi tshone Tshamugwena hetshinoni, Tshamugwena tshi a fhandekanya muḓi wanga ndi miḓi mivhili u muthihi. Vha sedza khouḽa Tshamugwena u kha ḓi tsa u vhukati ha miḓi, hafha he nda ima hone vha sedza thoḽethe i nga hafhanoni, fhedzi tshi tshe tshitentsi tshithihi na tshifhaṱo hetshi tshi re nga hafha hafhanoni no pfi Dantavene Malise. Hounoni mulambo wo bva nga vhukati ha zwitentsi u tshi ya fhasi, hu na miṅwe miḓi ine vho vha vho u thivhela, huṅwe vho tou mela tshulu, fhedzi wo swika he wa khona u tshi khou lwela uri u yo swika mulamboni wa Mutanda. Vha sedza hafhaḽa phanḓa hu na luvhondo. Zwa zwino ndi tshi khou amba nga heinoni mvula yo thoma u na nga dzi 10 u swika nga dzi 11. Ho swika he luvhondo lwa kwashea. Wa lufuno lungafha, wa tshilidzi tshingafha, wa vhulenda vhungafha, a ni zwi vhonina. Honono mulambo u no pfi Tshamugwena, zwe nda vha ndi khou vha vhudza zwone uri u khou fhira vhukati ha miḓi. Hafhaḽani ha vha hu na tshulu, wo swika wa khona wa tshimbila nga milenzhe, ya wa tshimbila nga nḓila u tshi khou lwela uri u yo swika mutanda. Hafha phanḓa ho vha hu na luvhondo, wo swika he wa lu wisa, ngauri ndi mulambo une wa vha u khou tshimbila vhukati ha miḓi. Tshamugwena ndi mulambo une zwa zwino ndi tshi khou amba wo no ḓi phula nḓila iṅwe ya vhuvhili kha nḓila mbili, wo bva burantshi u khou wo tea wo ṱuwa nga heinoni nḓila une vha sedza a hu tshena maḓi manzhi hafha we wa vha u tshi tshimbila hone mathomoni, maḓi manzhi o no vha kha heyi iṅwe nḓila ye a khona ngayo. U bva murahu a tshi tshimbila murahu hafhaḽa a tshi dzhena vhukati ha zwitentsi, ndi mulambo une u dzhena vhukati ha zwitentsi. Tshanduko Ramuṅaṅa Mupondi vhathu.